إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumanse deba, ser frer, nou bizin aksepte ki lemal existe. Pa nie sa kiksoz la. Kan nou pe dir lemal, vedir arive nou fer erer, arive enn dimoun fer enn move aksion, oubien nou vir li lor enn lot, arive enn dimoun fer erer, arive enn dimoun fer pese, oubien nou ogmant li enn tigit, arive enn dimoun inn touse par zalouzi, li ale mem koumsa. Fode pa ou panse li pa existe. Lasours lemal, Iblis, li existe. Donk, si lasours existe, kone plis anba pou ena plizier fason. Apartir de la, ou vinn avek deziem etap. Kelkeswa lemal ki ou panse, kone se Allah ki'nn kre li. Li pa kapav pli for ki Allah. Kouma li ete, dernie pousari ki ena, li mem pli for swadizan. Kisa ki'nn kre li? Allah. Nou retourn lor labaz. Lasours lemal, se kisannla? Iblis. Kisa ki'nn kre Iblis? Allah. Eski li kapav pli for ki Allah? Trwaziem kiksoz, fodre pa zame nou santi nou an sekirite ki sa pa pou tous mwa. Zame ou santi sa. Dan ninport ki aspe ki li ete, zame ou gagn presantiman, mwa, kot to kor mo pou gagn sa, pa pans sa zame. Nou pran lexanp sinp. Ena dimoun li panse, dimoun kot pou zalou mwa. Aret la mem. Sa problem, sa difikilte, sa traka ki ou ena la, ou ki konn sa. Ou ki kone dan aswar kantite ou pa dormi, komie repa ou pa manze, lakoz sa res dan latet, komie douler latet ou gagne ar sa. Me selman kan ou sorti, sa pa paret lor fizionomi. Ou koze, ou riye normal, ou zwenn, ou pe roul loto, ou pe roul motosiklet, sa ki dor bien sa, mo dir twa. Dimoun pa pou kone, frer. Donk, letan mo gagn linpresion ki bann kiksoz, kot dimoun pou zalou mwa. Li porte lerla. Kouma li porte? Mo aret donn linportans sa ki lalwa din inn ansegn mwa, kouma protez mwa. Mo aret donn sa linportans lerla. Letan mo viv avek sa persepsion, kot dimoun pou fer mwa mesan, kot dimoun, tou dimoun koze riye ar mwa, pa krwar twa. Ena enn proverb an arab ki dir twa, "Iza ra'ayta", kan to trouv ledan al-layth, "fala tadhunna annahu yabtasim." Kan to trouv ledan lion, pa krwar li pe riye ar twa. Ofet, li'nn trouv so repa la, li. Donk, fode pa to panse, non, avek zot tou koze riye ar mwa, to koze pou zalou mwa, pa krwar. Letan mo devlop sa dan mwa, tou mo bann kamarad dan travay koze riye ar mwa. Okontrer, kan mo'nn gagn promosion la, zot tou, zot finn fer enn ti fet tou. To pe konpran? Letan mo al krwar ki pena personn ki pou zalou mwa, mo al bes mo defans. Mo aret donn linportans ki lalwa dinn dir mwa, protez twa beta. Protez twa. Li sifi pou enn sel fwa mo al konpran ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn sape avek sa. Kot mo ete azordi, frer? Kot mo ete azordi? Pli gran zalouzi ki ena lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, se kouma enn profet inn vinn parmi bann Arab e non pa parmi bann Zwif. Pli gran zalouzi ki linn porte sa. Apartir de la, tou Zwif zalou li ziska azordi. Si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, non, me sa Allah ki'nn swazir sa. Bon, mwa pou kapav sa. Non. Parski sa zalouzi ki zot ena la, inn mem amenn zot pou anpwazonn laviann donn li manze. Get zalouzi kot kapav amenn enn dimoun. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so bann dernie moman ki li fer lor later, avan li kit dounia, li dir, "O Aisha, sa laviann anpwazone ki mo ti manze dan Khaybar la, mo ankor pe santi sa pe brile lor mo lestoma." Sa pwazon la sitan ti for, dezane apre, sa ankor pe fer lefe lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Get zalouzi a ki pwin pous enn dimoun. Aster letan nou panse, nou, kot dimoun pou al zalou mwa, ou al bes ou defans. Donk, se pou sa, ser frer, fodre pa ou gagn traka kisannla kan ki kiksoz ki zalou. Pa gagn traka la ou. Nou, nou bizin res met nou defans devan nou. Nou bizin ranforsi li zour an zour. Pa bizin ou gagn traka kisannla ki'nn zalou. Pa bizin ou kone ki li pe zalou, kan li'nn zalou. Me selman si nou swiv sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou fer kom defans, afin ki okenn lemal pa tous nou, ki traka nou gagne? Ki traka ou gagne? Nou koumanse pou azordi, ser frer. Apre namaz, kouma nou abitie dir li, pourtan mo'nn vini, mo'nn fer namaz la. Parfwa arive nou ena bann responsabilite. Get dan gramatin, ena komie frer bizin al travay vit. Fajar tar. Oubien apre magrib, ena kapav bizin al pran dipin, tousala. Arive. Me selman, mem kan ou pe marse, ou pa reste lir ou trwa Qul, Qul huwallahu ahad, Qul a'udhu birabbil falaq, Qul a'udhu birabbin nas. Ou pa reste lir sa touzour letan ou pe ale la? Frer, eski nou kone kifer ena sa trwa la, apre sak namaz ki nou fer? Pourtan namaz, li deza enn proteksion. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sertennman namaz, li pou anpes nou fer bann move aksion, dir bann move parol. Vedir namaz, li fer lefe lor nou linteryer, li pa fer lefe lor bann dimoun. Mo namaz fer lefe lor mwa. Sa dimoun ki pou zalou mwa la, mo namaz pa fer lefe lor li. Donk li, li kapav atake, wi, non. Lakoz sa, pou protez mwa, dir mwa fer namaz. Me pou protez mwa kont lezot, dir mwa lir bann dwa ki ena apre namaz. Li de kalite proteksion. Mo protez mwa pou mo pa fer lemal, mo fer mo namaz. Mo protez mwa kont lemal. Sa se bann dwa ki vini apre namaz. Lakoz sa, parfwa kan ou trouv ena bann frer, bann ser rezone, dir, "To kouma mo'nn touse, pourtan mo fer tou mo namaz." To fer tou to namaz, pa vinn enn rezon pou to pa touse. Parski to namaz, to pe protez twa kont pou pa fer aksion la. Me to pa pe protez lezot pou pa atak twa. Souvan nou kapav gagn sa panse la, "Be mo fer namaz, to ankor mo gagn bann problem la." Non. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan namaz. Li dan namaz, Seytan la vini atak li, li bizin trap li. Pa li fer namaz, li dan namaz. Sa vini atak li, frer. Dan namaz mem, li avoy so lame. Si sa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan namaz, be nou kot nou ete, frer? Donk nou redir noumem aster, nou bann dua, nou bann azkar, e sirtou sa trwa koul ki ena apre namaz la. Eski nou resi konpran so linportans? Nou pa pou al fer tafsir soura la. Me selman, premie ki vini, se Souratul Ikhlas. Parski se enn soura ki ena kat verse, ki pran depi le debi ziska lafin, li koz zis lor Allah. E tou bann fason ki enn dimoun protez limem, se li koumans par fer linisite d'Allah avan. Se pou sa tou dua koumans par swa Bismillah, swa Allahumma. Tou dua, swa par Bismillah, swa Allahumma, parski enn dua kan ou pou demande oubien ou sers proteksion, ou koumans par proklam grander Allah. Se pou sa ki vinn Souratul Ikhlas avan. Pa ti kout nanye. Met li dernie soura, vedir nou lir Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakun lahu kufuwan ahad, nou terminn Koran. Non. Parski pa pe rod terminn Koran par le nom d'Allah la. Pe rod terminn Koran par sers proteksion kont lezot, afin ki mo kontign res dan ibadat. Kan to terminn Koran, konpran ki ena lemal deor pou risk twa, pou vinn ver dezobeisans. Sers proteksion. Se pou sa ki tou dua koumans par linisite d'Allah an premie. Answit, deziem, Sourat Falaq. Kan ou get sa soura la, ou pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala amenn trwa proteksion. Enn, kont lizie. Deziem, kont lasorselri, vedir bann ne. Ek trwaziem, kont lazalouzi. Vedir kouma mo'nn fini koumans par linisite d'Allah, deziem kiksoz ki mo fer, mo koumans demann Allah proteksion, O Allah, protez mwa kont ninport ki leker, ki lizie ki lor mwa. Protez mwa kont ninport ki sannla pe rod travay mwa par lasorselri. Protez mwa kont ninport ki dimoun ki zalou mwa. Fini. Pa bizin kone kisannla ou. Konbien minit li pran mwa pou lir sa la? Kouma mo dir ou la, mem ou pe ale lor motosiklet, ou kapav lir li, wi, non? Ou kone ki kiksoz ki nou rate kom linportans de sa bann dua la, se ki zot ler, se apre namaz. Ki vedir sa? Vedir si ou pa lir li apre namaz, ou retard li bien apre, li pena mem valer ki si ou ti lir li apre namaz. E ni si ou lir li apre Magrib, ayo, apre Zohar, mo pa ti kapav, atann mo lir li aster la. Li pa parey. Parski ena enn ler ki fer sa. Se apre namaz la. Fodre li atase ar namaz la. Pou ki kan namaz la pe monte, pe al kot Allah, ansam avek li, ena sa lake la ki vini, koumadir enn servolan. An sa, si to pe demann mwa, ok, donn li sa alor. Dakor, sa vinn toutswit apre namaz. Answit, trwaziem, Qul a'udhu birabbin nas. Nou demann Allah proteksion kont kisannla aster? Kont bann lemal ki vini, minal jinnati wan nas. Ki li swa bann djinn, ki li swa bann dimoun, O Allah, protez mwa. Kan nou get sa de soura la, soura Falaq, soura Nas, pena enn lemal ki tous enn dimoun, apar natirelman, pena enn lemal ki tous enn dimoun, exsepte inn fini mansione dan sa de soura la. Se pou sa apel li Al-Muawwidhatayn, de gran protekter. Sa de soura la. E kouma mo dir ou, mwa, mo trouv li bann ti soura. Ser frer, pa les sa ale apre sak namaz. Nou'nn vini, nou'nn fer namaz la mem. Kouma nou'nn dir sa, nou'nn fer li pou nou. Protez nou aster. Lakoz sa, parfwa, ou trouv ou vini fer Fajar, me Zohar ou'nn rate. Me kouma sa? Parfwa, ou fer Asar, Magrib ou rate. Parski kan ou'nn fer Asar, Ou'nn ale, ou pa'nn sers proteksion. Shaitan ki fer pou les ou vinn Magrib taler, li blok ou. Ou pa'nn sers proteksion apre namaz. Konbien dimoun ou kone, li fer enn namaz, lot li rate. Li refer enn namaz, me kouma li kapav fer namaz koumsa? Parski kan li'nn fini fer enn la, li pa'nn sers proteksion avek Allah. Shaitan gagn li fasil aster, wi non? Fer li rat lot la. Konbien koumsa ariv nou? Ser frer, pa rat sa trwa soura la. Mem ou pe marse, mem lakaz pou enn madam, li ena diri lor dife, ena kari, li fini fer so namaz, kan li pe kwi touzour la. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, qul a'udhu bil falaq, min sharri, qul a'udhu bin nas. Kontigne ou. Kontigne, me pa les okenn namaz fini ki ou pa'nn lir sa trwa soura la, parski namaz nou oblize fer li. Fer enn lot obligasion vinn lor nou, zis pou nou kontign gagn proteksion Allah subhanahu wa ta'ala. E vandredi nou kontign avek deziem parmi bann dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou kom proteksion. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.